Siastod Baratoen, Hoigwaig, Lawrence Foriog, Hologo Fillon, Cyril T. Lawrence ydw i. Wel, dwi ar ei ffordd i'r hen maes y gad yn enw Moel Don. Wel, os ti'n gwybod am hanes Hwngari, bod am 1479 mae ganddyn nhw Geni'r Mesu, ac yn 1476 mae ganddyn nhw Sobach, ac hefyd yn Glabawg mae ganddyn nhw Waterloo, ac ar y llaw arall mae yna lot o maes y gad a daraws Hwngari, lot ohonyn nhw yn bob man. Ond rwan, yn Chymru, mae gennym ni hen maes y gad, Meddygoliaeth y Cymru, ar y hen maes y gad yn Sir Fôn yn enw Moel Don. So, hanes Moel Don, oedd Moel Don wedi digwydd yn o 1282, dwi'n credu am mis Mawrth, dim ond 6 mis gan Olaf. A hanes ydy oedd Lwc de Tanni arweinydd Byddin Lloegr efo marchogaeth Neon Hwngariaid neu Slofosiag wedi croesi pont i Gwynedd, ble Gwynedd mae ganddyn nhw Byddin Cymru. Byddin Cymru wedi curo Byddin Lwc de Tanni, a wedyn oedd y pont rhwng Sir Fôn a Gwynedd wedi diflannu, a wedyn oedd Byddin Lloegr wedi boddi mewn dŵr. Reit wel Baratoen, mi o'na gyrraedd i'r hen maes y gad ar y funud. Wel, dwi'n credu bod dwi'n agos iawn i Moel Don, achos dwi'n credu bod mae Moel Don wedi enw pentref bach yn Ynys Môn. Ond of gwrs, yn o 1282, oedd hwn yn hen maes y gad. Oedd hwn yn digwydd fel ryd o'r afon rhwng Sir Fôn a Gwynedd, oherwydd bod wedi cael safed i Hanks ar y mwyn helpu mynachoedd neu machod ac efo milwyr Saesneg i croesi wel, mae'n rydyn mae Byddin Cymru Wel, heddiw yn Aberystwyth a mae Cymdeithas yr Iaith yn protestio ar y pwynt. Ond 800 mlynedd oedd Lwc de Tanni. Wel, fel ar hyn. Oce, jyst dychmygu bod hwn ydy maes y gad. Ar y ochr yma, dyma ble roedd Byddin Cymru wedi soriedig. Ar y ochr yma, dyma ble mae Byddin Lloegr wedi soriedig. Oedd Lwc de Tanni Gwynedd dan gael Brenin Edward wedi cael syniad yr adeilad y pont yma a dan y llongau. Wedyn, oedd yn helpu y marchog Saesneg Mara Thames i croesi pont mewn hyn i fama. Ond beth ydyn nhw'n gwybod oedd yna Byddin Cymru. Byddin Cymru wedi cyffreddio Gwynedd wedi cael surprise yn Saesneg. Wedyn, wedi gwthio Byddin Lloegr allan, a wedyn panic oedd Byddin Lloegr wedi boddi oherwydd bod y pont wedi chwalu a wedi diflannu. A dyma mae digwyddodd yn ystod o brwydr yna. A beth wedi credu bod oedd yna 500 o Byddin Saesneg wedi colli hogia a wedi boddi mewn. Felly, Byddin Cymru
Otan ni paratoin. Vaan potes päätsin kohta hen. Otan kontogjau. Kävlet vain kapukkeet toma. Vati pakotpat maina Turun kaunalla jo. Kun se on raikki Turun. Kasvaa sepän. Se on rakkilään. Tätsä topit Turun. Saa sokin. Tomara Aksoro se kaattaa. No, meu taulu. Että jää. Kant asentai. Täten poikaa i kosi pot. Tää nuova mikä varmaan. Veti harjoittava poa hier var mahdollista apikoida snack. Joten tämä puhutaan tässä voidaan käydä kuluttajana minusta, että tämä vastaita, mutta Anna nattoit. Tämä on hyvä mies. Saan viparu tuon väri. Amis. Ja on tuolla